Można jechać. Po karoserii. Po karoserii zaczął ją głaskać, potem benzynę z ust jej pił, aż się wyjęła jej cała maska, tak ją przytulił z całych sił. A gdy minęło kilka tygodni, on jak zwyczajnie, każdy mąż, zaczął unikać i stronić od niej, lecz ona go kochała wciąż. Odwiedź mnie czasem, ona się żali, on się wykręca, chytry człek. Raz mówi, że mu starter nawalił, raz znów, że złamał trzeci bieg. Gdy zobaczyła, że to już koniec, że to już jest rozstania znak, zaczęła płakać, płakać i szlochać, a on do szkody mówi tak: szkoda twoich łez, maszyno, nie zalewaj się benzyną, miłości gaz przeminął. Ona, jak każda skromna maszyna, zaczęła płakać, płakać mi łez. On szepnął do niej: moja jedyna, ona do niego miły ach. A gdy minęło kilka tygodni, on jak zwyczajnie, każdy mąż, zaczął unikać i stronić od niej, lecz ona go kochała wciąż. Odwiedź mnie czasem, ona się żali, on się wykręca, chytry człek. Raz mówi, że mu starter nawalił, raz znów, że złamał trzeci bieg. Gdy zobaczyła, że to już koniec, że to już jest rozstania znak, zaczęła płakać, płakać i szlochać, a on do szkody mówi tak: szkoda twoich łez, maszyno, nie zalewaj się benzyną, miłości gaz przeminął. Zniknęła młodość, zniknęła uroda, tak ją wyniszczył ten jej wróg, że aż musiała ta biedna Skoda jako taksówka pójść na róg. Gorączkę w sercu mierzy taksometr, a w sercu żalu, żalu moc, po 2,50 za 1 kilometr tłucze się z gośćmi całą noc. Jeśli ją kiedyś gdzieś zobaczycie, z tyłu wytarty dunlop ma, pomóżcie jej zarobić na życie, bo ciężka dola jej i zła. Koniec. Tam mi się trochę pomyliło w jednym miejscu, to tam musiałbym się kiedyś na nowo, żeby to To. przypomnieć wszystko. A jest taka piosenka. O pannie Franciszce. No to słuchamy. Co? Słuchamy. Można już na łyżakowi za rogatkami mieszkała sobie z rodzicielami, piękna jak anioł, pulchna jak kiszka, na imię miała panna Franciszka. A ojciec panny, co był rzeźnikiem i co dzień świni padali z kwikiem, bo kres ich życia nadchodził bliski, taki był ojciec panny Franciszki. A panna,
A matka panny za rano stała, co ojciec zrobił, ona sprzedała i sprzedawała czombery, kiszki. To była matka panny Franciszki. A nieopodal koło zagrody mieszkał sobie fryzjerczyk młody i bardzo kochał panny Franciszki. Co dzień kupował 2 metry kiszki, a stary kutwa wszystko wynykał. Nie dla fryzjera, córka rzeźnika. I choćbyś co dzień kupował kiszki, to nie dostaniesz panny Franciszki. A na to fryzjer zalał się łzami i kupił kiszki ze strychninami. A było razem to zjedli z panną Franciszką, a było tego 4 metry blisko. A jak to zjedli, zaraz poczuli, że się to kichą na menstruli i kres ich życia nadchodził bliski. Taki był koniec panny Franciszki. Z tej dośpiwanki morał wynika, nie kochaj nigdy córki rzeźnika, bo choćbyś co dzień kupował kiszki, to nie dostaniesz panny Franciszki. I jak ten fryzjer zatruł się kichą, razem to zjedli z panny Franciszką. A jak to zjedli, zaraz poczuli, że się to kichą na menstruli. Kres ich życia nadchodził bliski, taki był koniec panny Franciszki. Z tej to śpiwanki morał wynika, nie kochaj nigdy córki rzeźnika, bo możesz życie zakończyć licho. I jak ten fryzjer zatruć się kichą. Brawo!